Al-Fadhil Al-Syekh Ad-Da'i ilallah Al-Alim Datuk Badruddin atalallahu fi umrih wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi ta'limihi wa bi liqa'ihi wa bi da'awatihi wa munajatihi. Kepada semua yang hadir di majelis yang penuh dengan barakah ini, ya memang suasananya lebih ceria, lebih segar dan lebih tumaknina, lebih tenang. Mudah-mudahan sentiasa tempat ini membawa ketenangan kepada kita semua, dan yang menyumbang mudah-mudahan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala rezekinya, umurnya, keluarganya, imannya, keyakinannya, akhlaknya, insyaallah di dunia dan juga di akhirat. Ma naqasa malun min sadaqah bal yazdad bal yazdad bal yazdad. Tidak kurang harta yang disedekahkan, tetapi ia bertambah, ia bertambah, ia bertambah. Demikian sabda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hadirin hadirat, muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam keluar daripada rumahnya untuk mengimamkan salat subuh, tetapi keluarnya itu agak lewat dari kebiasaannya. Sehingga di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi, Nabi itu keluar daripada rumahnya untuk mengimamkan salat, sementara waktu subuh atau cahaya fajar itu sudah mulai agak terang, tapi belum habislah, karena waktu subuh habis dengan terbitnya matahari, tapi lewat dari kebiasaannya. Maka Nabi salat mengimamkan dan sahabat masih menunggu kedatangan baginda Rasulullah. Sehingga ketika Nabi menjadi imam dan dipercepat salatnya oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan selesai salam Nabi bersabda, tetaplah kamu di tempat kamu, yakni kamu jangan berubah, tetaplah duduk seperti kedudukan kamu dalam saf. Di sini kita melihat bagaimana sahabat Nabi itu haris, bersungguh-sungguh untuk menjadi makmum kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga mereka menunggu, walaupun agak lama, menunggu baginda Rasulullah mengimamkan salat. Dalam sabdanya beliau mengatakan, kamu tetap dalam kondisi kamu, ya, jangan berubah daripada posisi kamu selesai daripada salat. Kemudian kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau mengatakan, sebentar tadi Allah datang kepadaku, yakni memberitahukan tadi aku ini tengah salat qiyamul lail, kemudian dihantarkan mengantuk. Jadi mengantuk di sini maksudnya untuk menerima wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam saat Nabi itu antara mengantuk dan sadar, di situ Allah Subhanahu wa taala menurunkan wahyunya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis, saya bacakan hadisnya, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ama inni sa'uhaddithukum ma habasani ankum al-ghada. Saya akan cerita kepada kamu kenapa saya lewat datang untuk mengimamkan salat. Inni qumtu min al-lail fatawadda'tu wa sallaitu qaddara li fana'istu fi salati fastathqaltu. Saya berwudu dan saya bangun malam, qiyamul lail. Dan bangun malam bahagian daripada salat terbaik daripada salat-salat sunnah yang lain. Salat qiyamul lail adalah salat terbaik. Selain daripada salat fardu, adalah salat afdhalus salat ba'dal maktubah salatul lail. Kata baginda Rasulullah, salat terbaik selepas salat wajib adalah salat malam. Kenapa salat malam menjadi salat terbaik dibandingkan solat yang lainnya? Kita ada duha, kita ada tasbih, kita ada
istikharah, kita ada macam-macam solat. Ada solat witir, ada qabliyah, ba'diyah. Tapi solat malam adalah solat terbaik. Disebabkan solat malam ini adalah solat yang hanya memang dikhaskan masanya dengan tidak disibukkan dengan yang lain kecuali dengan Allah Subhanahu wa taala. Orang bila solat duha, time itu adalah time activity seorang untuk mencari rezeki, bekerja dan macam-macam. Demikian salat qabliyah, ba'diyah, demikian salat yang lainnya. Tapi malam tak ada orang pukul 3 malam nak pergi meeting. Tapi masa itu adalah masa untuk dengan Allah Subhanahu wa taala, penyediaan masa untuk Allah tanpa diganggu dengan yang lainnya, itu adalah lebih memberikan fokus dan khusyuk dalam ibadah. Yang kedua, solat malam ini lebih hampir kepada ikhlas. Karena solat-solat yang lain orang boleh nampak, tapi solat malam hanya dia seorang yang tahu. Makanya bagi orang yang solat malam, jangan tunjuk pada orang lain, jangan bagi tahu dekat Facebook, semalam saya bangun malam. Dah tak jadi privasi antara kita dengan Tuhan. Jadikan itu momen untuk kita bermunajat dengan Allah tanpa ada sesiapa yang tahu, karena itu adalah private meeting antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Afdhalus shalah ba'dal maktubah salatul lail. Salat terbaik selepas salat wajib adalah salat qiyamul lail. Itulah Allah perintahkan nabinya untuk bangun malam, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Di waktu malam, wahai Rasulullah Muhammad, bertahajudlah kamu. Tahajud artinya menjauhkan tubuh badan daripada tempat pembaringan, lawan mengantuk, lawan malas untuk kita bangun walaupun hanya 2 rakaat di waktu malam. Masa itu baginda Rasulullah SAW bangun malam dan diturunkan wahyu oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan beliau ditidurkan antara tidur dengan jaga. Kemudian kata baginda Rasulullah SAW mengatakan, faida ana bi rabbi tabaraka wa ta'ala fi ahsani surah. Saya didatangi oleh Tuhan saya dengan yang terbaik bentuknya, yakni dalam tanda kutip dalam hal ini adanya communicate antara Allah dengan baginda Rasulullah SAW. Kedatangan perjumpaan Allah dengan nabinya pernah terjadi pun juga pada peristiwa Isra dan Mi'raj juga, di mana Allah mengundang nabinya bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, adanya communicate dengan Allah Subhanahu wa taala. Macam mana? Allahu a'lam. Kita serah yang itu kepada Allah, karena yang tahu hanya Allah dan juga Rasulnya. Yang penting apa yang diceritakan oleh Nabi, caranya bagaimana, hanya Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya mengetahui, dan kita beriman bahwasanya adanya dialog antara Allah dengan Rasulnya, tetapi caranya bagaimana, hakikatnya adalah hanya Allah yang mengetahui. Fima yakhtasimu al-mala'ul a'la, katanya, wahai Rasulullah Muhammad, tahu tidak kamu apa yang sedang diperbincangkan di alam ini, di langit ini sedang makhluk-makhluk daripada malaikat sedang berbual. Kata baginda Rasulullah, Allah yang maha tahu. Allah tanya lagi, kamu tahu tidak apa yang sedang diperbincangkan oleh para malaikat di langit? Sampai 3 kali. Diulang 3 kali di sini untuk memberitahukan di langit ini sedang sibuk memperbincangkan satu isu. Kita di dunia ini kalau isu itu viral, berarti something yang heboh dan berat lah. Kalau isu kecil-kecil itu tak ada orang nak bahas, ya kan? Jadi isunya besar. Tapi bezanya isu besar di langit ini, isunya besar, baik dan mulia. Tapi isu besar di dunia ini problem. Umpat orang, maki orang, aibkan orang, yang itu jadi gosip, jadi heboh. Tapi coba kalau iklan majelis taklim seperti ini kita viralkan, tak heboh. Tapi kalau hal-hal yang pelik sikit, mesti heboh. Itu perbezaan perbincangan antara
makhluk di langit dan di bumi. Kata Allah Subhanahu wa taala, tahukah kamu penduduk langit ini sedang heboh bincang pasal apa? Kata baginda Rasulullah, Allah yang maha mengetahui. Kemudian dadaku atau bahaku dipegang dan aku dapat merasa sejuknya sentuhan. Sekali lagi, ini adalah satu gambaran atau satu keadaan yang kita tidak dapat untuk membayangkan hakikatnya. Ianya adalah berupa ilham yang diberikan oleh Allah untuk Nabi tahu apa yang sedang dibincangkan oleh penduduk langit atas soalan yang disoal oleh Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah itu terjadi, barulah Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, qultu fil kafarat. Penduduk langit ini sedang heboh bincang satu dengan yang lain tentang kafarat. Apa itu kafarat? Kafarat ini perbuatan-perbuatan ibadah yang menjadi penghapus kepada dosa. Ada ibadah itu yang kalau dilakukan kita dapat pahala saja. Ada ibadah yang kita lakukan bukan hanya pahala, tapi dosa dihapus. Di antaranya, seperti dalam hadis ini katanya, yang pertama, masyul aqdam ilal jama'at, melangkahkan kaki menuju sholat berjamaah. Wal julus fil masjid ba'da shalah, duduk di masjid antara sholat sampai sholat yang berikutnya. Wa isbaghil wudu fil makruhat, dan menyempurnakan wudu dalam situasi yang sukar. 3 hal. Yang pertama adalah langkah kaki untuk melakukan sholat berjamaah. Mudah-mudahan kita semua melangkahkan kaki walaupun naik motosikal, naik kereta, mudah-mudahan putaran tayar itu pun juga dikira sebagai langkah kaki. Wa ma dzalika 'ala Allah bi'aziz. Hal itu tidak sukar bagi Allah kalau Allah nak bagi. Kita hanya perlu husnudzan saja, baik sangka pada Allah Subhanahu wa taala. Jangan pula kita mengatakan kita tak jalan kaki, kita naik motosikal, kita naik kereta. Ya betul. Tapi minta kut barangkali lah, walaupun naik kereta ke naik motosikal boleh dikira langkah kaki juga. Mungkin kita lemah, tak upaya nak jalan kaki jauh-jauh. Mungkin saja dengan putaran kereta itu menggantikan kedudukan langkah kaki. Kata pepatah mengatakan al-madad ala qadril mashhad. Sejauh mana pemberian daripada Allah itu bergantung sejauh mana kita punya pandangan dan baik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu kita digalakkan untuk punya baik sangka kepada Allah dalam segala keadaan. Hatta dalam keadaan kita meminta sesuatu dan tidak kunjung tiba apa yang kita minta. Jangan sekali-kali gitu kita punya buruk sangka kepada Allah. Ya Allah, aku doa kepada Engkau tapi tak Engkau kasih. Jangan begitu. Kita diajarkan oleh Nabi SAW untuk berbaik sangka kepada Allah apapun yang kita lalui dalam hidup. Di antara baik sangka adalah kita memahami bahwa pemberian daripada Allah itu tidak semestinya kita dapat apa yang kita minta. Ada kalanya pemberian itu dengan kita tidak diberi. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala bercerita tentang orang yang ada anak. Semua orang mahu anak kan? Tapi dalam Quran Allah cerita macam ni. Itu kisahnya siapa Nabi Musa dan Nabi Khidir. Ketika lihat nampak budak kecil lalu budak itu dibunuh oleh Nabi Khidir. Lalu diceritakan wa ammal ghulam fa kana abawahu mu'minaini fa khashina ay yurhiqahuma tughyanan wa kufra fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba
ruhma. Budak itu yang dibunuh oleh Khidir, kedua orang tuanya orang beriman, orang baik, ayah ibunya orang baik. Ini budak kalau membesar nanti dia akan menyebabkan kekufuran bagi bapak dan ibunya. Berarti anak itu yang diharapkan oleh orang tuanya bila membesar kira-kira membawa kebaikan atau keburukan dalam ayat itu. Dia boleh menyebabkan kekufuran kepada orang tuanya. Jadi anak itu menjadi musibah kepada orang tuanya. Allah menginginkan keselamatan bagi orang tuanya, diambil nyawa si anak dengan diselamatkan orang tua. Walaupun orang tuanya tak mau anaknya mati. Walaupun orang tuanya suka anaknya itu hidup dewasa, tapi orang tuanya tak tahu akibat apa yang akan didapat oleh keduanya bila anak itu membesar. Yang tahu siapa? Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika Allah mengambil nyawa anak itu, sementara orang tuanya ingin anaknya itu hidup, kira-kira Allah itu sayang tidak kepada orang tuanya? Sayang. Kalau tidak, tak selamat orang tuanya. Anaknya yang dibunuh itu selamat atau tidak? Kan dibunuh masih kecil itu. Anaknya pun juga selamat di akhirat. Dengan demikian orang tuanya selamat, anaknya pun juga selamat. Walaupun nampaknya orang tuanya sedih waktu itu, ada kalanya pemberian itu dengan kita tidak diberi. Yang tahu adalah Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu kita perlu berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa saja yang berlaku kita dalam hidup. Kita ada orang sakit minta sehat, tapi tak kunjung tiba sehatnya. Adakah bermakna Allah tidak kabulkan permintaannya? Kata Imam Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habashi, katanya innal ata imdaduhu mutanawwi'un ya husna hadza kal atal mutanawwi'i. Pemberian itu macam-macam, tidak selalunya kita diberi sesuai apa yang kita minta. Kadang-kadang orang diberi dengan ditolak bala. Kadang-kadang orang diberi itu yang lebih besar daripada apa yang diminta, tapi dalam bentuk yang berbeza. Ada kalanya diberi itu dengan disimpan di akhirat nanti oleh Allah Subhanahu wa taala. Pastinya diberi walaupun bentuk pemberian tidak seperti yang kita minta, tapi tetap diberi. Faham dong? Dengan demikian kita perlu ada husnudzan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, hadza berkenaan dengan bagaimana menyikapi kepada segala apa yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Katanya dalam bentuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala ada yang hanya diberi pahala saja, ada yang diberi pahala dan juga dihapuskan dosa. Di antaranya adalah melangkahkan kaki menuju ke masjid atau ke tempat solat. Seperti mana saya katakan tadi, kita perlu ada husnudzan walaupun kita naik kereta ataupun naik, saya pun naik kapal terbang juga. Kot barangkali Allahu a'lam, so kita hanya baik sangka kepada Allah. Ya Allah, sejauh mana kita datang ke tempat ini, kalau dikira daripada jarak, saya paling beruntung. Sebab semakin jauh jarak, semakin banyak pemberian diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita berbaik sangka dan Allah Maha memberi kepada hamba-hambanya. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, orang yang melangkahkan kakinya untuk melaksanakan solat berjamaah, maka setiap langkahnya satu pahala, satu langkahnya diangkat darjat, satu langkahnya menjadi penghapus dosa. Jadi langkah kaki ini bukan sekedar langkah kaki, tetapi ada 3 hikmah di sebalik kaki ini melangkah. Dalam hadis ini kita diberitahu oleh Nabi SAW, anggota badan yang lekat pada tubuh badan kita ini boleh menjadi sebab yang menguntungkan kepada kita bila kita bijak menggunakan anggota badan. Sebaliknya pun juga boleh mendatangkan satu malapetaka dan musibah. Kenapa dalam hadis ini Nabi lebih spesifik mengatakan langkah kaki? Kita ini punya kaki digunakan untuk langkah ke mana-mana tempat yang kita inginkan. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala juga menceritakan tentang orang menggunakan kakinya, orang menggunakan tangannya
orang menggunakan mulutnya. Bukankah Allah berfirman dalam Al-Quran, alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa syafatain. Bukankah aku bagi kepada mereka dua mata? Bukankah aku bagi kepada mereka lisan dan dua bibir? Coba ada lisan tanpa bibir. Sempurna Allah Subhanahu wa taala. Ini lisan diberikan keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berbicara, untuk membezakan rasa, pedas, masam, pahit, manis. Coba kita cek ini, ada organ yang ini manis, itu ini. Subhanallah, yang memberikan kepada kita alat untuk kita dapat membezakan segala-galanya. Dan dengan rasa manis kita rasa seronok, sedap. Dengan rasa pahit kita akan rasa tak selesa. Siapa yang letak itu semua pada kita punya lisan? Dalam kita menyebutkan huruf ini ketika kita bergerak, saya berbicara ini, berapa organ di dalam yang bergerak dalam saya punya mulut? Lidah, gigi, geraham semua kan. Macam mana ini? Ini kilangnya, engine-nya macam mana? Wah, hari-hari kita bercakap. Lagi-lagi kalau penceramah, satu kali ceramah 1 jam tak berhenti bercakap. Siapa yang bagi gerak ini semua? Ini adalah satu keajaiban ciptaan Allah Subhanahu wa taala pada manusia, tetapi ia memiliki tanggungjawab kepada manusia itu. Digunakan untuk apa ini mulut dan juga mata? Kalau dalam Quranul Karim Allah berbicara tentang orang menggunakan kakinya, katanya wala tamshi fil ardi maraha. Kamu jangan berjalan di atas muka bumi kamu sombong. Berjalan itu berjalan kaki kah? Tak semestinya. Mau naik kereta, mau naik motor, mau naik kapal terbang, mau naik apa. Yang penting menggunakan kaki untuk berjalan. Walaupun dengan transport. Bila keadaan seorang berjalan sombong, maka jalannya itu sudah merupakan satu maksiat selain daripada sombongnya. Sebaliknya, bila orang menggunakan kakinya berjalan untuk taat, dalam keadaan tawadhu, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Hamba-hamba Allah bila berjalan di atas muka bumi, berjalan di atas muka bumi haunan, tawadhu, tidak sombong, tidak takabur. Dengan demikian, orang yang beriman itu akan bermuhasabah hatta kepada menggunakan kakinya dalam melangkah. Dalam hadis ini Nabi bersabda, langkah kaki kamu itu satu langkah mengangkat darjat, satu langkah diberi pahala, satu langkah menjadi penghapus dosa. Pada bahagian penghapus dosa ini dinamakan kafarat, penghapus dosa. Oleh sebab itu dahulu di antara adab yang diajarkan oleh Rasulullah, Nabi itu kalau pergi ke masjid pada hari raya, mengambil langkah yang agak jauh. Padahal rumahnya bukan tirai saja masuk masjid. Tapi beliau menganjurkan bila pergi ke masjid ambil langkah yang agak jauh. Bila balik jalan yang lebih dekat. Apa sebabnya? Karena langkah kaki menuju ke masjid menjadi sebab penghapusan dosa, diangkat darjat dan diberi pahala. Maka pergi jauh supaya banyak langkah menuju ke masjid. Ini yang pertama. Yang kedua adalah intidharus salat ila salat. Orang menunggu salat daripada dengan sampai salat yang berikutnya. Antum semua selepas salat maghrib menunggu datangnya salat isya. Masa yang digunakan untuk menunggu salat menjadi sebab penghapusan dosa. Dan yang ketiga, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yaitu isbaghul wudu. Orang yang menyempurnakan wudhu ketika dalam keadaan sukar, dalam musim sejuk ke, atau dalam tempat nak pergi wudhunya agak jauh ke, tapi dia terus tempuh rintangan-rintangan itu, maka perbuatan itu pun juga menjadi sebab penghapusan dosa. Kemudian ditanya balik oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah, "Tsumma fima?" Kemudian apa lagi yang dibincangkan oleh penduduk langit ini? Dan kita dalam hadis ini memberitahukan bahwasanya apa yang dibincangkan oleh penduduk langit semuanya terkait dengan perbuatan penduduk bumi.
Karena di langit itu sudah hebat-hebat semua, para malaikat itu sudah makhluk-makhluk Allah yang mulia. Jadi mereka punya tugas di atas, itu adalah terkait dengan apa yang dilakukan oleh manusia di atas muka bumi. Sehingga manusia yang ada di atas muka bumi, apa mereka punya perbuatan? Yang catat, yang semua malaikat. Bukankah dalam hadis Nabi Muhammad SAW, yata'aqabunu fikum malaikatun bil-laili wa malaikatun bin-nahar, akan silih berganti malaikat di waktu pagi dan malaikat di waktu malam. Yakni ada malaikat bertugas mulai daripada fajar sampai terbenam matahari. Turun malaikat yang lain ambil alih tugasan daripada terbenam matahari sampai terbit fajar, 24 jam. Ini kawalan rapi oleh Allah Subhanahu wa taala dengan dihantarkan malaikat untuk mencatat amal perbuatan manusia, termasuk saya dan antum yang juga termasuk menyaksikan melalui live streaming pada hari ini. Tak terlepas daripada catatan. Malam ini tadi masa terbenam matahari, malaikat sudah naik. Sekarang start balik malaikat yang bertugas di waktu malam. Catat nama saya, nama antum semua di sini. Oh, hadir di yang hadir majelis ta'lim. Dicatat. Ini yang dikatakan oleh Nabi SAW, malaikat itu bertugas untuk mencatat amal perbuatan manusia. Bila naik ke atas, bagi tahu malaikat yang tadi tugas di waktu petang naik kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk dilaporkan amal perbuatan daripada subuh sampai sebelum terbenam matahari. Sekarang mula laporan daripada mula terbenam matahari sampai subuh nanti, dan begitu seterusnya. Dengan demikian, kita hidup di dunia ini adalah di bawah CCTV-nya Allah Subhanahu wa taala. Kita tidur, kita tak tahu, kita tak sedar, malaikat tak tidur. Ada orang berbuat maksiat di waktu malam sembunyi-sembunyi, orang tak tahu, malaikat tahu. Dengan demikian kata baginda Rasulullah SAW mengatakan, malulah kamu dengan makhluk yang tidak berpisah dengan kamu, yaitu malaikat. Kalau nak buat dosa malam-malam tak ada orang nampak, malaikat nampak. Malaikat sentiasa mengawal. Oleh sebab yang demikian dikatakan dalam hadis Nabi Muhammad SAW mengenai al-kafarat, tentang bagaimana mengenai hubungan malaikat di langit dengan perbuatan manusia di atas muka bumi. Ditanya balik oleh Allah Subhanahu wa taala, apalagi yang diperbincangkan oleh malaikat di langit tentang perbuatan manusia di atas muka bumi? Katanya, it'amut ta'am, walinul kalam, wassalatu bil lail wan nas niyam. Memberi makan orang, berlemah lembut dalam tutur kata, dan solat malam ketika orang tidur. Jadi malaikat berbahas selain daripada 3 hal yang saya sebutkan tadi, adalah berbicara tentang perbuatan orang yang suka membantu orang lain dengan memberi makan. It'amut ta'am. Dikatakan oleh Syekh Abdul Qadir Jailani mengatakan, luqmah fi batnin ja'i khairun min bina' 70 jami'. Satu suap di mulut orang lapar lebih baik daripada kamu membangun 70 masjid jami'. Ini bukan hadis, tapi ingin memberitahukan betapa pentingnya perbuatan membantu orang-orang yang susah atau orang-orang yang lapar. Walihada di dalam hadis Nabi Muhammad SAW beliau bersabda ketika sampai ke Madinah. Baru sampai ke Madinah, katanya, Yuhannas afshus salam wa at'imut ta'am wa sallu bil lail wan nas niyam tadkhulul jannata bisalam. Wahai manusia, sebarkan salam, beri makan kepada orang lain, dan salatlah kamu di waktu malam sementara orang tidur, kamu akan masuk surga dengan selamat. 3 atau 4 hal yang disebutkan oleh Nabi dalam hal ini semuanya terkait dengan orang lain, kecuali 1 saja, solat malam antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Memberi makan pada orang, mengucapkan salam pada orang, menyambung silaturahim pada orang. Baru yang keempat, dan solat kamu solat malam di waktu orang sedang tidur. Yani malamnya solat antara dia dengan Allah Subhanahu wa taala, tak ada orang lain nampak. Tapi 3 yang awal Nabi sebutkan terkait dengan orang.
Dengan demikian, antara kita dengan orang lain itu berat tanggung jawabnya berbandingkan antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, orang bersalah kepada Allah mudah mohon maaf, tapi salah kepada orang sukar untuk dapat maaf. Tahukah kita dalam hadis Nabi Muhammad SAW ketika Nabi bercerita tentang orang yang bankrupt? Tahukah kamu siapa orang bankrupt? Kata baginda Rasul, atadruna manil muflis? Kamu tahu tidak siapa orang yang bankrupt? Kata sahabat, ya Rasulullah, orang bankrupt orang tak punya duit. Kata Nabi, bukan. Orang yang bankrupt itu nanti adalah orang yang datang dengan membawa pahala solat, pahala zakat, pahala puasa. Solatnya lancar, puasanya pun lancar, zakatnya pun juga lancar. Tetapi problemnya hubungan dia dengan orang lain. Dia maki kepada fulan, dia ambil harta si fulan, dia bunuh kepada si fulan. Maka si fulan tu yang dikacau, yang diganggu, dia punya pahala tadi, sholat, zakat, haji, semua puasa itu, pahala semua bagi kepada orang yang dimaki, yang dicaci, yang didolimi, yang diambil, yang dirampas, yang dirompak, yang segala macam, yang dia dosa kepada orang lain. Tadi pahala puasa, sholat, apa semua dia dengan Tuhan. Sholatnya dapat pahala, puasanya dapat pahala. Dia tumpuk semua pahala. Hubungan dia dengan Tuhan elok, tapi hubungan dia dengan manusia tidak elok. Maka diambil pahala tadi, diberikan kepada orang yang dicaci, orang yang diambil duitnya dengan cara tidak halal, orang yang diganggu, orang yang disakiti. Habis pahala dia dibagi kepada orang lain, sementara dia punya perbuatan salah pada orang belum lagi habis. Maka dia ambil dosa orang yang bersalah bagi kepada dia. Ini orang yang bankrupt. Hadis yang saya sebutkan ini berbicara tentang orang yang hubungannya baik dengan Tuhan, tapi kalau dengan orang lain tidak baik, boleh terjejas pahala yang dia dapat baiknya hubungannya dengan Tuhan. Dengan demikian, tak sempurna orang itu baik hubungannya dengan Allah, melainkan dia mesti juga baik hubungannya dengan hamba Allah. It'amut ta'am, beri makan kepada orang. Dan juga salat di waktu malam ketika orang sedang tidur, kata baginda Rasulullah SAW. Kemudian linul kalam, tutur kata itu mesti lemah lembut. Jaga mulut. Tadi kaki, sekarang mulut. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala memberitahukan kepada kita bagaimana mulut ini punya kuasa mutlak untuk berbicara di dunia. Tapi satu hari nanti di hari kiamat, mulut akan ditutup untuk tidak boleh berbicara. Dan akan berbicara anggota badan kita yang lain. Ini tangan, hari ini tidak bercakap. Walaupun dia tulis macam-macam dalam Facebook. Tapi nanti dia akan bercakap. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Gal hari ini kami tutup mulut-mulut kamu. Ditutup sementara. Tangan berbicara. Kenapa tangan dulu? Kenapa bukan kaki dulu? Kenapa bukan telinga atau mata? Walaupun semua akan bercakap, tapi tangan bercakap. Karena di dunia ini pun tangan pun sudah bercakap. Dan cakapnya tangan di dunia canggih. Kita letakkan fingerprint saja macam apa? Fingerprint. Oh tahu ini fulan bin fulan. Letak jempol saja kan. Kita kalau pergi urusan rasmi dekat pejabat kan. IC masukkan macam tu. Letakkan katanya ibu jari. Oh fulan bin fulan, kenal semua tahu. Berbicara ini. Ini baru di dunia. Orang curi tempat, ambil dia punya cap jari fingerprintnya itu, masuk dalam alat buatan manusia. Oh ternyata pencurinya si fulan. Mungkin pencurinya lepas curi dah tidur kat rumah dah, tapi dia kena tangkap juga. Fingerprint. Tangan pun berbicara. Hari ini tangan pun juga berbicara dengan menulis komen.
hati-hati tangan dalam menulis. Wallahi kita tidak akan sanggup berhadapan dengan satu kalimat yang kita silap tulis bila dipersoal oleh Allah Subhanahu wa taala tentang satu kalimat tuh. Apatah lagi kalau kita banyak menulis hal-hal yang tak elok dalam Facebook. Walihada zaman sekarang ini Allah. Tadi kita pergi ziarah Syekh Tuan Guru Haji Izzuddin. Saya tanya kepada beliau, apa nasihat Tok Guru kepada saya? Katanya, al-wa'dhu wa'dhan. Nasihat ada dua, mutakallimun wa sakit. Nasihat yang berbicara dan nasihat yang diam. Ammal mutakallim fal Quran. Nasihat yang berbicara adalah Quran. Amma sakit fal maut. Adapun nasihat yang diam adalah mati. Yani cukup dengan kematian kita itu sudah wajib mengambil nasihat. Apa sebabnya kita mengambil nasihat daripada kematian? Pertanggungjawaban, soalan, catatan amal. Kematian bukan penghujung, permulaan pada hakikat kehidupan. Dan semua itu bergantung kepada umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia ini. Mula daripada kita berada di alam barzakh, itulah mula untuk kita petik buah daripada 15, 20, 60, 70, 80 tahun daripada umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahi tak sedikit pun terlepas akan pertanggungjawabannya Allah. Wallahi tidak akan terlepas. Yang berbicara, yang dengar atau semua yang ada di alam ini, mukallafin pasti akan berhadapan. Wa nadha'ul mawazinal qista. Kami akan letakkan timbangan dengan adil, kata Allah Subhanahu wa taala. Kalaupun amal perbuatan manusia itu mithqal habbat khardal ataina biha wa kafa bina hasibin. Hatta sebesar biji sawi amal perbuatan manusia, kami akan timbang perbuatan itu, hatta kecil. Cukup bagi kami yang maha menghisab, kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quranul Karim. Sikapilah Allah itu dengan kita punya perbuatan. Pasang neraca kita dalam berbicara, dalam memandang, dalam mendengar, termasuk dalam menulis komen dekat Facebook. Ini dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan, bila nanti tangan berbicara, kaki berbicara, telinga berbicara, mata berbicara, semua sudah berbicara, baru mulut dibuka. Nah, sekarang mulut bercakap. Mulut bercakap. Apa kata mulut? Mengatakan kepada kaki, kepada tangan, kepada mata semua kan. Wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina. Mulut bercakap kepada anggota badannya, ini apa namanya yang hari ini kita nampak anggota badan ini ikut saja, nanti dia akan bergaduh satu dengan yang lain. Wa qalu li juludihim, mereka berkata dengan mulut mereka terhadap kulitnya, lima syahidtum alaina, hai kulit, hai kaki, hai tangan, kenapa kamu cerita kepada Tuhan yang boleh membawa hukuman kepada kita? Dulu tangan ikut saja apa kata kita, nanti dia akan condemn kepada Allah Subhanahu wa taala. Tangan ini akan berkatakan, antaqana Allah alladhi antaqa kulla syai. Yang bikin saya bicara ni Allah Subhanahu wa taala. Ini tangan bukan kita punya. Kaki ini bukan kita punya. Allah letakkan amanah pada kita. Nanti dia akan kembali kepada Allah. Ini ciptaannya Allah. Dia akan cakap juga kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan nak bela kepada kita. Ini tangan, anggota badan semua amanah dari Allah untuk kita gunakan yang baik. Idzan dalam hadis ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam mengajak kepada kita linul kalam, lemah lembut dalam berbicara, khususnya kepada orang tua, khususnya kepada tok guru, khususnya kepada orang yang lebih dewasa, hatta kepada orang zalim. Bukankah dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala ajarkan kepada kepada kita melalui ibrah Nabi Musa dan juga Nabi Harun. Katanya idhhaba ila Firaun. Musa, Harun, kau pergi pada Firaun.
Yang berkuasa waktu itu Fir'aun. Ya, Nabi Musa dan Nabi Harun pergi kepada penguasa, tapi bukan mendapatkan habuan, bukan mendapatkan keduniaan, bukan menginginkan sesuatu pemberian, ingin menasehati, ingin mengingatkan, ingin memberi sebab manfaat dan kebaikan. Kal idhaba, pergi kamu berdua ke situ. Siapa itu? Fir'aun yang mengaku Tuhan. Orang yang paling teruk di atas muka bumi ini, Fir'aun dan juga Namrud. Itu pun Allah perintahkan Nabi Musa pergi untuk berdakwah. Dengan demikian ada panduan bimbingan dalam Al-Quran untuk berdakwah hatta kepada penguasa, walaupun melakukan perbuatan zalim. Wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadzakkaru aw yakhsha. Katakan wahai Musa dan Harun kepada Fir'aun kata-kata yang lemah lembut. Ya Rabbi, ya Allah, ini Fir'aun, dia mengaku Tuhan, dia bunuh banyak laki-laki, bayi-bayi laki-laki, dia bunuh pun ramai Bani Israel, dia hina perempuan-perempuan. Iya, yang tahu kekejaman Fir'aun itu hanya manusia saja. Yang menciptakan alam semesta termasuk Fir'aun tak tahu ke? Tahu. Kita perlu belajar daripada firman-Nya Allah. Kita kalau tak dibimbing dengan Quran, mau dibimbing dengan apa? Diperintahkan oleh Allah kepada Nabi Musa dan Nabi Harun pergi, walaupun kepada orang kejam seperti Fir'aun. Dan diperintahkan waqula lahu qawlan layyinan, katakan kepadanya kata-kata yang lemah lembut. Untuk apa ya Rabbi? Karena lemah lembut boleh menarik perhatian, karena lemah lembut boleh menyedarkan. Sebaliknya, kata-kata yang kasar, kaku dan maki boleh menyebabkan orang itu menolak apa yang kita inginkan. Kalau kita tegur kepada orang, ya kan, ada orang salah dalam sholat contohnya. Awak yang tak pernah belajar, contohnya dimaki begitu. Untuk apa hidup ini kalau tak belajar? Contohnya dimaki habis. Dengan orang, ya Syekh, tadi saya nampak awak ini kan tak betul berdirinya dekat soft, patutnya begini. Bagi tahu kan elok daripada dimaki-maki. Boleh jadi orang yang ditegur itu karena dengan cara makian, boleh menolak karena cara teguran itu yang tidak kena. Di zaman Nabi SAW ada Badui pergi datang masjid sementara Nabi sedang bersama dengan sahabat. Dia pergi ke sudut masjid, maaf cakap, dia angkat dia punya kain plekat dan dia buang air kecil di situ. Di mana hadirin hadirat? Di masjid terbaik kedua setelah Masjidil Haram. Sahabat marah, ingin halau itu Badui. Katanya, tunggu siap. Katanya biar selesai dulu. Kalau tidak nanti takut tercicir kemana-mana. Sampai selesai, kata baginda Rasulullah, ambilkan satu baldi air, tuangkan di situ untuk membersihkan najis tersebut. Kemudian Badui itu datang pergi kepada baginda Rasulullah. Sahabat Nabi yang ada di hadapan Nabi tengok kepada muka Badui itu macam nak terkam loh, geram dia pasal buat sesuatu yang sangat tidak sopan. Kata Badui itu mengatakan kepada sahabat Nabi itu, kamu tengok aku marah-marah pasal apa? Dia tak tahu perbuatan itu salah. Dia tak tahu kalau perbuatan itu adalah bercanggah. Dibagi tahu oleh Nabi, wahai saudara Arab, perbuatan kamu tadi itu tidak boleh. Ini rumahnya Allah, tempat ibadah, sholat, mengaji, baca Quran. Kemudian Badui itu mengatakan, ya Rasulullah, saya tak akan buat lagi perbuatan itu. Terima atau tidak? Sahabat itu tadi tak bercakap, cuma tampakkan muka marah. Badui itu pun dah komplain. Tahu apa dikatakan oleh Badui itu setelah ditegur oleh Nabi? Katanya, ya Rasulullah, saya tak akan buat lagi. Kemudian diangkat tangan. Ya Allah, ampunkan dosa aku dan Muhammad. Yang lain jangan engkau kasih ampun. Karena sikap marahnya sahabat. Walaupun sahabat waktu marah itu betul ingin mencegah hal yang salah, yang mungkar.
Tujuannya betul, caranya. Badui itu mengambil sikap demikian, kariddatil fa'il, reaksi daripada kekasaran juga akan menimbulkan kekasaran yang lebih. Maka jadi kata, ya Allah ampunkan dosa aku dan Muhammad. Kenapa aku dan Muhammad? Sebab Nabi Muhammad waktu itu bagi tahu dengan elok, lemah lembut. Kenapa dia mengatakan yang lain kau jangan bagi ampun? Karena menunjukkan sikap yang tidak elok. Linul kalam, lemah lembut dalam tutur kata. Ini yang diperbincangkan oleh para malaikat di langit. Jadi yang menjadi perbincangan malaikat di langit ini bukan hal yang biasa, tapi super luar biasa. Kalau tidak, untuk apa malaikat akan berbincang tentang itu semua? Kemudian yang terakhir, Allah berfirman kepada Rasulullah, Sal, Rasulullah minta apa saja kamu ingin minta. Doa Nabi SAW, katanya, Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat. Ya Allah, aku mohon kepada engkau ilham untuk melakukan kebaikan. Wa tarkal munkaran, dan meninggalkan yang mungkar. Wa hubbal masakin, dan cinta kepada orang-orang miskin. Wa antaghfirali wa tarhamani, dan aku mohon kepada engkau ampunkan dosa aku dan rahmati aku. Wa idza aradta fitnatan fi qaumin fatawaffani ghaira maftun, kalau engkau berkehendak untuk berlakunya fitnah pada satu kaum, ambillah nyawa aku dalam keadaan aku terselamat daripada fitnah itu. Diajarkan oleh Nabi untuk mengelak daripada terlibat dalam fitnah. Wa as'aluka hubbaka, aku mohon kepadamu ya Allah cinta pada engkau. Wa hubba man yuhibbuka, dan cinta orang yang cinta engkau. Wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbika, wa hubba amalin yuqarribu ila hubbika, dan berikan aku kecintaan kepada amal yang mendekatkan aku untuk meraih cintamu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, innaha haqqun fadrusuha thumma ta'allamuh. Ini semua adalah perkara yang hak, perkara yang hak, fadrusuha, kajilah, wa ta'allamuha, pelajarilah dan juga amalkanlah. Pada bahagian terakhir di sini Nabi meminta kepada Allah Subhanahu wa taala permintaan, di antaranya adalah, ya Allah, aku mohon kepada engkau cinta. Dan cinta kepada orang yang cinta kepada engkau. Dan cinta kepada amal yang membawa kecintaan kepada engkau. Jadi ada 3 hal. Cinta Allah, cinta orang yang cinta Allah, dan cinta amal yang membawa kita untuk mendapat cinta dari Allah Subhanahu wa taala. Di antara perbuatan yang membawa cinta kita kepada Allah dan untuk mendapatkan cinta dari Allah adalah cinta kepada orang-orang yang cinta kepada Allah, orang-orang yang saleh. Oleh sebab itu Imam Syafi'i ada mengatakan, uhibbus salihina walastu minhum. Saya ini cinta orang-orang saleh, walaupun saya bukan orang soleh. Imam Syafi'i kata macam tu, aku bukan orang soleh. Karena orang itu semakin tinggi darjat, dia bukan nak tunjuk-tunjuk. Orang itu semakin tinggi pangkat, bukan nak mengharapkan penghormatan daripada orang. Bukan ingin sombong. Imam Syafi'i apa kurang ilmunya? Tapi dia mengatakan, saya cinta orang soleh, walaupun saya bukan orang itu. Yakni mahu melihat dirinya masih serba berkekurangan dalam ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak sombong. La'alli bihim anala syafa'ah, supaya saya ini dapat syafaat dengan orang-orang soleh. Wa akrahu man kanat bida'atuhul ma'asi wa in kunna sawa'an fil bida'ah. Saya ini tak suka kepada orang-orang yang bermaksiat walaupun saya juga bermaksiat. Walaupun saya juga bermaksiat. Apa kira-kira maksiatnya Imam Syafi'i? Internet masih itu tak ada, ya kan? WhatsApp, Facebook pun masa itu, IG pun tak ada, panggung wayang pun tak ada masa itu. Nak dibandingkan dengan apa yang dilakukan oleh manusia zaman sekarang.
Ini adalah taklim yang kita perlu ambil daripada sikap Imam Syafi'i pada cintanya kepada orang-orang yang saleh. Kata Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan, tuhibbus salihina wa anta minhum. Kamu wahai Syafi'i suka kepada orang yang saleh, kamu termasuk orang yang saleh juga. Kata Imam Ahmad bin Hanbal memuji kepada Imam Syafi'i. Hubungan antara mereka orang saleh Imam Syafi'i dan Imam Ahmad bin Hanbal cukup rapat, cukup baik. Masing-masing saling mengambil berkat. Imam Syafi'i ambil berkat dari Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal ambil berkat daripada Imam Syafi'i. Katanya satu hari Imam Syafi'i bermimpi. Dalam manaqib Imam Syafi'i diceritakan kalau Imam Syafi'i bermimpi, dalam mimpinya ini Imam Al-Baihaqi cerita supaya orang zaman sekarang ada kadang-kadang orang kondem, apa ini cerita mimpi-mimpi ini kan, sikit-sikit mimpi, sikit-sikit mimpi. Ini kalimat boleh orang itu boleh salah faham dengan menilai mimpi. Mimpi ini hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, kalau kita timbang di neraca syariat, mimpi itu cabangnya wahyu. Dalam hadis Nabi Muhammad, Nabi bersabda, wahyu itu lebih daripada 40 cabang. Di antaranya adalah mimpi yang baik. Kata Nabi juga mengatakan wahyu ini terputus, yang ada mubasyirat, berita-berita yang menggembirakan. Apa itu berita menggembirakan? Mimpi yang baik. Jadi bukan sembarangan mimpi. Adapun orang banyak cerita tentang mimpi itu, Anda percaya atau tidak, itu hak Anda. Anda tidak dipaksa untuk percaya. Tapi untuk memperlekehkan mimpi, khawatir Anda memperlekehkan bahagian daripada cabang wahyu. Dalam Quran itu berapa kali diceritakan mimpi oleh Allah Subhanahu wa taala. Walihada dalam hadis Nabi bersabda, mimpi itu ada 3. Mimpi dari Allah adalah ilham itu. Dari syaitan mimpi yang tak elok. Dan yang ketiga adalah mimpi yang dari buah fikiran manusia. Seperti orang kalau dia sebelum tidur, dia tengah submit satu aplikasi untuk dia interview, esok nak buat interview atau exam, dia malam tidur mimpi exam atau mimpi interview. Sebelum tidur dia fikir pasal interview, maka mimpinya mimpi interview. Ini mimpi hadithun nafs, pembicaraan yang dipikirkan oleh manusia sebelum tidur. Tapi yang pertama itu adalah mimpi yang daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka dikatakan orang kalau bermimpi mimpi yang baik, maka akan berlaku kepadanya hal-hal yang baik juga. Demikian sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini yang bermimpi Al-Imam Syafi'i. Dalam mimpi itu melihat kepada Imam Ahmad bin Hanbal. Kemudian ditulis surat kepada Imam Ahmad bin Hanbal melalui anak muridnya. Gal hantarkan surat ini kepada Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Syafi'i di Mesir, dihantarkan surat pergi ke Baghdad hanya untuk menyampaikan berita tentang mimpi. Faham tak? Untuk apa perjalanan daripada Mesir pergi ke Baghdad nak cerita pasal mimpi? Zaman kita sekarang orang banyak cakap dekat Facebook wala podcast ke wala di mana. Perli kepada mimpi. Maka kata Imam Syafi'i ketika menghantarkan kepada muridnya, hantarkan kepada Ahmad bin Hanbal sampai di Baghdad, dapat surat itu tertutup. Kata Imam Ahmad bin Hanbal, kamu buka surat ini ke? Katanya tidak, maka dibuka. Dibaca, ketika dibaca menangis Imam Ahmad bin Hanbal. Kata pembawa surat itu, apa isinya wahai imam? Katanya, ya, Imam Syafi'i bermimpi Rasulullah SAW menyampaikan salam kepada aku bahwasanya aku akan mendapatkan kabar gembira, yakni masuk syurga, tetapi akan berhadapan dengan satu fitnah yang akan menimpa kepada aku. Tapi ada kabar gembiranya. Maka Imam Ahmad bin Hanbal buka pakaiannya, diberikan kepada orang yang bawa surat Imam Syafi'i sebagai tanda terima kasih karena membawa kabar gembira tentang berita gembiranya Rasulullah kepada Imam Ahmad bin Hanbal. Dibawa pakaian itu sampai ke Mesir. Kata Imam Syafi'i mengatakan, kamu serahkan surat? Sudah. Gal apa yang dilakukan olehnya? Dia setelah membaca dia menangis. Apa yang dia bagi kepada kamu? Gal pakaian yang dipakai olehnya.
Kata Imam Syafi'i, bagi kepada aku pakaiannya. Aku bukan nak ambil, tapi nak ambil berkat. Diambil itu pakaian, basahi dan usap pada wajah Imam Syafi'i. Walaupun Imam Syafi'i guru kepada Imam Ahmad ibnu Hanbal, orang soleh, ambil berkat kepada orang-orang yang soleh. Dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala bercerita tentang keberkatan orang-orang soleh ini amat detail dan terperinci untuk menghargai dan menghormati serta mengambil keberkatan daripada orang-orang yang soleh. Hadirin hadirat, waktu tak terasa sampai sudah dekat pukul 10. Sebetulnya banyak lagi nak disampaikan ni, tapi takut saya sok sendiri bercakap ini. Jadi makanya penceramah itu kalau pegang mikrofon kan, kalau tak letakkan jam boleh panjang lagi. Tapi insya-Allah intinya apa yang kita ambil pengajaran pada malam hari ini adalah poin-poin yang disebutkan oleh Allah kepada baginda Rasulullah menjadi pegangan kepada kita. Yang pertama, perbanyakkan langkah kaki ke rumahnya Allah. Kita akan masuk bulan Ramadan al-Mubarak. Jangan sampai tempat-tempat ibadah, surau, masjid, jangan sampai kosong daripada kita. Isi dengan kita mengimarahkan rumahnya Allah. Maka kita akan diimarahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan banyak pahala, pengampunan dosa dan ditingkatkan darjat. Yang kedua, selain daripada melangkahkan kaki ke rumahnya Allah adalah sabar menunggu daripada solat kepada solat yang akan datang. Dalam hadis, antara dua solat, antara dua Jumat, antara dua Ramadan, penghapus kepada segala dosa, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang menunggu solat sampai solat yang akan datang dikira solat walaupun tidak solat. Yang ketiga, menjaga wudu walaupun dalam setiap keadaan. Jangan sampai kita malas untuk berwudu. Wudu itu pendinding bagi kita seorang beriman. Bukan hanya ketika hendak solat saja, nak kerja pun wudu, nak kemana-mana pun biasakan dalam keadaan berwudu. Yang keempat, it'amut ta'am, beri makan kepada orang. Bulan Ramadan peluang yang paling besar, hatta satu korma menyumbang untuk kita memberikan iftar kepada orang lain. Yang ketiga, yang kelima, linul kalam, jaga mulut ketika kita berucap dan berbicara. Jadikan ini adalah sebagai penghubung antara kita untuk bermunajat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang keenam, it'amut ta'am, walinul kalam, dan solat malam ketika orang sedang dalam keadaan tidur, penghubung antara kita dengan Tuhan. Satu hari kita banyak sibuk dengan orang-orang manusia, malam ambil walaupun 2 rakaat untuk kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala bermunajat. Dan doalah yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu di antara doanya adalah meminta cinta dari Allah dan cinta kepada orang yang cinta kepada Allah, dan meminta agar supaya dekat dengan perbuatan untuk meraih cinta dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, mudah-mudahan beberapa hal yang menjadi pesanan daripada Allah kepada Rasulullah untuk disampaikan kepada kita menjadi sebab kita menghayati dan juga istiqamah untuk mengamalkan, insya-Allah ya rabbal alamin. Mudah-mudahan semua yang hadir petuah daripada Allah sendiri, sebagaimana dalam Al-Quran, orang itu diminta untuk berfikir sebelum berucap, sehingga bukan berucap dulu baru berfikir. Katanya, ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Tidaklah orang itu melafaz dengan satu lafaz kecuali ada raqib dan atid. Maksudnya, sebelum kamu berbicara, kamu kena ingat kalau pembicaraan kamu akan dicatat. Dan janganlah sampai kita termasuk orang yang menanggung resiko catatan yang mengundang bahaya kepada kita. yakni berfikir sebelum berbicara. Yang kedua,
menjiwai kepada sifat dan akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Bagaimana kita mau menjiwai dengan akhlak beliau? Yakni tidak pernah dilihat, didengar kata-kata Nabi yang menyakitkan orang lain, walaupun orang lain itu menyakiti dengan kata-katanya kepada baginda Rasulullah. Jadi di saat kita ingin mengeluarkan kata-kata yang kurang elok, yang bertentangan dengan cara dan akhlak Nabi ketika berkata, di situ kita akan terpisah pada sikap kita dengan baginda Rasulullah. Tapi kalau kita itu menjiwai perbuatan Nabi, walaupun kita dimaki, dihina, dan itu menguji kita punya emosi, tapi ingat, saya berada dalam posisinya Nabi. Saya sedang melakukan apa yang dilakukan oleh Nabi. Itu yang memberikan kekuatan kepada kita untuk menjaga kita punya mulut. Jadi pengawasan pertama adalah daripada firman Allah, yang kedua adalah daripada sikap Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lihat dalam Maulid Daibai katanya, Nabi itu selalu maafkan kepada orang lain yang memaki dan mencaci kepada Nabi. Tapi kalau hak Allah yang diabaikan, maka tak ada orang setegas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita berdoa, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati kita punya majelis, dan Allah Subhanahu wa taala berikan kekuatan kita untuk mengawal kita punya anggota tubuh badan ini, dan mudah-mudahan amanah yang Allah berikan kepada mata, kepada telinga, kepada mulut, kepada tangan, kepada perut, pada kemaluan dan kaki dapat kita gunakan sebaik-baiknya seperti mana dikehendaki dan diperintahkan oleh Allah, sehingga kita dapat menggunakan anggota badan yang 7 ini untuk mendapatkan pahala dan terlindung daripada dosa. Birahmatika arhamar rahimin. Mudah-mudahan yang orang-orang tua yang hadir dan duduk agak lama, mudah-mudahan diberikan sehat walafiat. Minta maaf dengan orang-orang tua kalau terlalu lama. Semoga diberikan kesehatan selalu, diberikan afiat selalu, diberikan panjang umur sampai kepada bulan Ramadan beribadah dengan sempurna insyaallah ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tanamkan dalam hati dan jiwa cinta kepada orang-orang salihin untuk mendapatkan berkat daripada orang-orang yang saleh, mendapatkan syafaat daripada orang-orang yang saleh, yang semua syafaat dan berkat diberikan daripada Allah Subhanahu wa taala. Birahmatika arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alna wala minna wa la hawalaina syaqiyan wala mahruma. Kita doakan Datuk Badruddin diberikan sehat wal afiat oleh Allah Subhanahu wa taala, ilmunya sentiasa dimanfaatkan, diberikan ilham selalu oleh Allah, ditingkatkan makrifahnya kepada Allah, diberikan hikmah oleh Allah, diangkat darjatnya oleh Allah, diberkati ahli keluarganya oleh Allah, anak dan keturunannya, madrasahnya, yayasannya, dan semua yang dikerjakan dalam hal-hal ibadah, ilmu dan juga dakwah, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala berkat pada segala-gala yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Putranya Datuk Husam mudah-mudahan diberikan oleh Allah sehat wal afiat, dijaga oleh Allah, dipelihara oleh Allah, dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala, sentiasa memberi manfaat kepada muslimin muslimat dan kepada umat manusia secara umumnya. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita husnul khatimah setelah umur panjang dalam keadaan sehat wal afiat, dan dijadikan momen terbaik bagi Allah, bagi kita dari Allah adalah momen ketika kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Bila diseru di dalam Al-Qur'anul Karim, wahai jiwa yang tenang, kembalilah kamu kepada Tuhan untuk mendapatkan ridha dan diridhai. Mudah-mudahan kita tergolong daripada orang-orang yang dipanggil demikian oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Berikan kepada kami ya Allah, untuk kau jadikan kubur-kubur kami adalah bahagian daripada taman-taman syurga. Amal ibadah kami engkau terima, amal salah silap kami engkau hapuskan, engkau ganti dengan pahala, dan engkau tutup ya rabbal alamin. Jangan kau dedahkan kita punya aib, malu kalau dibuka olehmu ya rabbal alamin. Wahai yang maha menyimpan, menutup aib kami di dunia, janganlah engkau dedahkan aib kami nanti di akhirat. Yauma tublas sarair, di hari segala aib akan terbuka, hanya engkau sahaja yang boleh menutup aib-aib kami ya rabbal alamin.
Tutuplah aib kami di dunia dan lebih-lebih lagi di akhirat. Berikan kepada kami hidayah dan taufik untuk kami berhenti daripada melakukan maksiat yang kecil dan yang besar, yang tersembunyi ataupun yang nampak. Ya Rabbal Alamin, kami sentiasa kalah dengan hawa nafsu, kami kalah dengan gangguan syaitan. Hanya Engkau yang mampu memberikan kekuatan kepada kami untuk menang melawan kepada tipu muslihatnya syaitan, untuk menang melawan kepada hawa nafsu. Engkau yang ciptakan kami, Engkau yang kuat. Wahai yang maha kuat, berikan kekuatan kepada kami yang lemah. Wahai yang maha sempurna, berikan kesempurnaan kami yang berkekurangan. Wahai yang maha perkasa, berikanlah kepada kami bantuan untuk kami dapat melindungi diri kami daripada tergelincir melakukan maksiat dan dosa. Birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Ya Allah, tadahan tangan saja yang kami ada kepadamu, permintaan saja yang kami ada kepadamu, hanya mengemis yang kami boleh untuk tunjukkan kepadamu. Engkau adalah Tuhan yang maha kaya, Engkau Tuhan yang maha memberi, Engkau Tuhan adalah maha pemurah. Segala-segalanya adalah berada dalam genggaman-Mu ya Rabbal Alamin. Berikanlah kepada golongan hamba-hambamu yang miskin, yang tak punya apa-apa, yang hanya punya tadahan tangan, yang hanya punya sifat mengemis saja kepada Engkau. Janganlah Engkau hampakan permintaan kami, karena Engkau adalah Tuhan yang maha pemurah, yang maha pemberi. Engkau yang suruh kami berdoa, Engkau juga yang menjanjikan untuk mengabulkan doa. Maka kami menadahkan tangan kami kepadamu ya Rabbal Alamin, mengharap menunggu pemberian dan juga janji untuk Engkau penuhi kepada kami, dan juga perlindungan yang kami minta kepada Engkau setelah ini, untuk Engkau lindungi kami daripada melakukan dosa selama-lamanya, dan Engkau bimbing kami untuk melakukan ketaatan selama-lamanya ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, jadikan kami orang dekat dengan Engkau, jadikan kami orang Engkau perhati selalu ya Rabbal Alamin. Jadikan harapan kami kepada Engkau, cenderung kami kepada Engkau, harapan kami kepada Engkau. Manusia tidak boleh buat apa-apa untuk kami ya Rabbal Alamin berbandingkan dengan apa yang Engkau boleh buat kepada kami. Ya Rabbah ya Ghawtha ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin. Allahumma inna nas'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin, wa idza aradta biqaumin fitnatan faqbidna ghayra maftunina ya Arhamar Rahimin. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbika ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.